Mínítar san íseán seo an próiseas amháin le huntráil sonraí na ngrád cuidúnathe. Beidh an físeán seo go háirid ina chúna gomhsúd a bhfuil marca na céitadán measta an nunchar agus á dasca a cupla scoláirí i rang or testaiméireachta agus i rang or testaiméireachta feidhmeach na bliana seo. Brahan córas na ngrád cuidúnathe go thomláin ar chálaíocht na sonraí a bhálaí an scolanna agus ar a grinne sa bhána le tafad na sonraí sin. Ní mór goit dám a thógáil leis a bróiseas seo, ionas gur léirú cruinniad. Na sonraí a thomsítear trí de bróiseas seo ar na sonraí atá ar na fuidimicha. Rachadh éon arádaí a dhéanfar ag a géim seo i bhaimar na grád cuidúnathe a gheobhad scoláirí. Tá dhá ról úsáideora de dhí chun marca na céitadán measta a chur a raig. Úsáideoir na úsáideoirí an trála sonraí. Sé seo contóir na thóir testaiméireachta de ghná, ar bhfuil an físeán seo dírithe, agus a ceadathóir an príomhide de ghná. Jo a príomhidí scoile riamhfost na meid sonraí leagáil isteach don chóras dá ról mar cheadathóir. An sin, beidh ar chumas an phríomhide contas nó contais a chruthú úsáideoir nó úsáideoirí antrála sonraí in na scoil. Is féidir breis agus úsáideoir antrála sonraí ó bháin a hitáil ar agóras. Tugtar míú mion sonrathe ar a ról atá ag gach úsáideoir níos fuide ráid troirse. Má bhíonn feibanna ar bithat maidir le rochtain na áil ar thaiseach na ngrád cuidúnathe, becheart go teagmhil a dhéanamh leis a deasc chomhracha ar 9-7, a 9-3, a 4-4 a 6. Faoi mar tá léirithe in tror de scolanna maidir le marca na céitadán measta a tholáthar, agus scrúdaithe stát agus grád cuidúnathe, socrathe do scrúdú na thóir testaiméireachta feidhmí 2021, beidh formacha A agus B agus a próiseas ealaíonnathe ábhair curtha gríoch ag múntóirí ribh bróiseas antrála sonraí. Beidh formacha OOS8 agus OOS9 códánathe ag príomhidí a daca le hábhair tímu den scoil agus fólamóirí tímu den scoil nóir is cuí. Is féidir na documéid sin áil in Troir do Scolanna agus do Scoláirí maidir le feidhmú phróiseas na ngrád cuidúnathe dábhair tímu den scoil agus dólamóirí tímu den scoil. Tá matrí scoile ó chumasisiún na scrúdaithe stát curtha fágait. Sé tása bheith trís ná lista den na scoláirí atá chláirithe chun an áir testaiméireachta dhéine de scoilsa agus a gcuid leibhéal. Ní mór gan na scolanna a chinntiú ghfuil an tólas atá sa bheith trís crín. Den teagmháil leis an CSS ag entries@examinations.ie muna bhfuil. Chun tuile eolais áil maidir leis na documéid thuas, téchuig an áir testaiméireachta 2021, Troir do Scolanna maidir le marca na céitadán measta a tholáthar. Seo leannas a chuimire ar a ról atá ag an úsáideoir antrála sonraí. Cé a héin? Papéirechas. Ní mór go dtí íúine. Na documéid ábhartha áil agus a heiceáil, an bhatrís, formacha A, formacha B, formacha OOS8 agus formacha OOS9. Cóthairthaí aitheantais ranga a tháina duirm B, duirm OOS8 agus duirm OOS9. Céim dó. Turthaí antráil ar agóras antrála sonraí. A chinntiú go bhfuil gach scoláire antráilta a gceart ar agóras am honraí na ngrád cuidúnathe antráil. Na ID na ranga ábhartha antráil ar a bhaimchláir. Na marca na céitadán measta mar tá leach amach a bhuirim B a antráil. Na marca na céitadán measta de gach fuirim OOS8 a antráil. Mar céitadán a náid a antráil de gach fuirim OOS9. A chinntiú go na sonraí go léir antráilach i gceart agus na sonraí a churráig le na geadú. Tá chuirsí mion sonrathe ar a bróiseas sa bíosa seo leannas. Cuirigh an príomhide formacha A agus formacha B ar fáilgóid de gach rang áir testaiméireachta agus áir testaiméireachta feidhmí de gach ábhar ag gach leibhéal de scoil. Déiteach sé go bhaidtha líon duirmecha OOS8 agus nó duirmecha OOS9 ón bríomha de freisin. Ní mór goit a chinntiú ghfuil gach fuirim códánta go thomláin agus gfuil sí sinathe ag a duine chuí sulan dhéantar éon sonraí antráil ar agóras am honraí na ngrád cuidúnathe antráil. Má tá éon abhríaltachtaí an, ní mór goit é sin a churnúil gan phríomhide láithreach agus cinnte ag sesin nó siise go ndéanfar iad a cheartú. Níor cheart sonraí antráil a chamháin ó irim B agus ó OOS8 agus ó OOS9 ar agóras am honraí na ngrád cuidúnathe antráil. Chun gan aibreoigh saoil na ngrád cuidúnathe, ní mór go mbeadh is an cén ranggrúpa tíiste dábhar agus de leibhéal amháin gach scoláire leis.
Sulla le gálan tú isteach ar a bhaimchlár am honraí a antráil, tá sé antáchtach go ndéanfá ID ranga a hána do gach rang agus é scríomh ar a bhfuirim B, OOS a 8 agus OOS a 9 ábhartha. Beidh sanna scoláirí do ranganna ar cheandan na chéad tascanna a bheile déana nuair a legála tú isteach. Is lú go mór an seans go ndéana tú butún má cheangail tú ID ranga le gach fuirim ábhartha ribh ré. Catir le firmacha OOS a 8 agus OOS a 9 mar ranganna ar le. Sé sin, ba cheart gach scoláire a bhfuil fuirim OOS a 8 nó OOS a 9 an in le a chur a rang as nó astí hain. Ní mór ID ranga a hána do gach fuirim B, OOS a 8 agus OOS a 9. Ní mór go meach rá charachtar a chuimsíonn litir amháin agus digit amháin nó litir amháin ina díag mar ormáid do ID ranga do gach fuirim. Mar hampla, I measc ID in na ranga chuí tá A1, B2, CH, DD. I gás ormacha B, níor cheartach litricha sa réimse ó A go ára úsáid. I gás ormacha OOS a 8, níor cheart ach litricha U, V nó W úsáid. I gás ormacha OOS a 9, níor cheart ach litricha X, Y nó Z úsáid. Nuair atá ID ranga santa at do gach ranggrúpa, ba cheart goit an ID ranga a scríomh sa spát atá an chuige sin ar bhór an B. I gás OOS a 8 agus OOS a 9, ba cheart an ID ranga antráil ar a bhfuirim le hais ibhirrola na scoile. Tá difriochtaí idir a prósés chun ID na ranga a hána a gás ormacha B, OOS a 8 agus OOS a 9. Si teo leanas na sonraí. Mar ecinn tú ón na samplaí, ní gád an ID ranga bheith uthúil ach amháin tí stide le bhéil an ábhir. Tuairfí dara go bhféad fí an ID ranga céanna a thuirt don bhirt scoláirí matematica feimí. Sin mar nach gád an ID ranga bheith uthúil ach amháin tí stide an le bhéil ábhir ar le. Ar nói, déad fí ID in na ranga éagsúla a thuirt dóibh, cho fada agus gfuil an chéad litir den ID teoranta go U, V nó W dormacha OOS a 8 agus do X, Y nó Z dormacha OOS a 9. Beidh áis de gach phríomhide chun tú a hitáil mar úsáideoir antráil le sonraí ar agóras am honraí ng rád cuidúnathe antráil. Chun é sin a dhéana, bet a cheol le riomhfuist agus dibhar fón póca de dhí ar de phríomhide. Jo tú riomhfost in me do dhíonúir chun logáil isteach. Nuair a chlicála tú ar an nasc sa riomhfost, tarfa chuig a scáilán don logáil isteachú. An sin, chuir tú isteach a cheol de riomhfost agus a pásacail sealadach a tholáthrítar sa riomhfost. Nuair a logála tú isteach ar agóras, mear ófargóid do fásacail a athrú agus ba cheart goid logáil isteach an sin agus do fásacail nua úsáid at. Má tá fíorhéamhnú ilsrethe cumasathe ar de chontas, seolfar cód 6 digit chuig dón póca agus mear ófargóid é a ansráil ar de scáilán. Nuair a bheith tú logáil isteach ar ardán ng rád cuidúnathe, beidh listad in na hábhar agus in na leibheh go léir ar de scáil ar an scáilán baile. Nuair a chlicálann tú ar ábhar agus ar leibhéil ar le, chuirfar na scoláirí go léir don ábhar agus don leibhéil sin na láthair le chéile ar a scáilán a dús baire. Mar hampla, ben na scoláirí go léir sa scáil atá déana bithóíochta ag an ard leibhéil listathe le chéile. Sé an chéad tasc a bheile déine at, nach chfuil éon neamh réirinne gan réiteach idir éon chean de leibhéil na scoláirí mar a haspáintú ar a scáilán siniad agus na leibhéil de réir an eolais atá taifeada ar ormacha B, OOS a 8 agus OOS a 9. Ba cheart an teáil sin a dhéana do gach ábhar agus do gach leibhéil. Má tá éon scoláirí nach bhfuil ar a bhaimchlár, ní mór goid teagmhol a dhéana leis a deasc chabhraach solarachas tú araig. I mórán cásanna, beidh scoláirí a chuirtear i láthair dábhar ar le i ranggrúpaí éagsúla. Dábhrí sin,
Si an chéad chéim eile ná ID na cuid a gach ranggrúpa le tíiste de gach levéil ábhíre antráil, mar atá ormacha B, agus nu ormacha OOS a 8, agus nu ormacha OOS a 9, mar atá scáilán. Sa sampla thuas mar de leis an mitholíocht, is féidir le a eáil gohfuil rá rang sa scáil, agus gohfuil ID na range A1 agus A2 santa dóibh. Chomá leis sin, is féidir le a eáil gohfuil burt scáiláirí a déana staide an ábhar tíimiid an scáil, agus gur féidir leis a scáil mar go haláthar dóibh, U1 agus U2. Tá scáiláire eile a déana staide an ábhar tíimiid an scáil, ach níl an scáil ábalta mark X1 a haláthar dó nó de. Sulla néana tú éon bailíocht tú, becheartcuid PDF de hantachán an range a ghinúnt agus a frintáil trí chlicáil a delbhín PDF. Becheartcuid an tascar a chur a gomperáid leis na formacha B, OOS a 8, nó OOS a 9 ábhartha. Nuair a bheith tú sásta go bhfuil na ID na range go léir antráilta go crín, becheartcuid bailíochtaigh a chlicáil ag buna scáiláin. Má tá gachrod an ard agus an agar, beag an teachtarach seo leannas le feiceáil bar a scáiláin. Táir sé sin chuig a scáiláin am antráil marcanathú, agus an scáiláin sin, be sé de rá at marcanna antráil de gach cean na rangana atá díreach crothaithe at. Roundig rang atá idir lábha, agus curisteach marcanna don rang sin. I gá scáiláirí bhfuil ID ranga a thosaíonn le X, Y nó Z santa dóibh, ní mór an marc náid a antráil. Ní féidir ach amháin na marcanna céta don measta de gach scáiláire an bí a antráil. Ní féidir creidún tí a antráil agus ní bhaineann siad leis a bróises seo. Go generalta, ní féidir an marc céna antráil de bhirt scáiláirí sa rang céna. Tá dhá eisceach mar de leis a riail sin, agus banan siad leis na ceithre ábhar seo leannas, idachas sóisialta, teanga chóthairthaíochta, feidhmeanna matematicúla, technoliacht fáisnéise agus chumarsáide. Is a bápéir scríofa a bháin a dhéantar na hábhar sin a bheas. I gás go meas an múntóir go bhfuil feidhmíocht ionchasach scáiláire a bápéir scríofa ag 8 fan géad nó níos mó, beag an marc 100 fan géad le fáil ag scáiláirí den chineáil sin mar thura a bheachtóir scáilathe 1.55. De bhrí go bhhéiteach breis agus scáiláire amháin a bheith gceist lei sin, ceadóg an córas de bhreis agus scáiláire amháin marc 100 don measta 100 a áil. Tá spáinmid an seo an scáileán na Montreal Sunray de ID range A1. Tuair ard ní mór gomeach na marcanna idir 9 agus 100. Is féidir suas le chá digit a chur ní go faointe jaachúlaigh na marcanna. Go scáiláirí na thorteisteméireachta, ní féidir a marc céanna a tháina déan bhirt scáiláirí. Tá difriocht an seo go scáiláirí na thorteisteméireachta feidhmí. Is fiú lua freisin nach dócha le fírinne, go dtuigh an sampla de 58.26 le feiceáil sa scáileán chun cín. Is mú an seans go dtuigh Tucker Sunray mar hampla 58.55, 50.5, 58.62 agus 59, chun cín I gás go bhfuil feidhmíocht ionchasach na máil go léir a bhogrúpa scáiláirí mórán mar a ggéanna. Sulla néana tú iad a bhailíocht tú, becheartcuid PDF de bharcan na céta don measta a range a ghinúint agus a frontáil trí chlicáil a delbhín PDF. Becheartcuid an tascar a chur a gomperáid leis na formacha B, OOS a 8, nó OOS a 9 ábhartha. Nuair a bheith tú sásta go bhfuil na marcanna antráilta go críneat, becheartcuid bailíochtaigh a chlicáil ag buna scáiláin. Má rinne tú aráid, mar hampla má dontráil tú an marc céanna de bhirt scáiláirí, jo tú teachtarocht aráide agus abseover na marcanna dúblacha ar a scáiláin ina gceartú. Má tá gachrád an ord agus an agar, tarfa chuig a scáiláin seo leanasú ina neamhnítar gur bailíoch tíocht na marcanna agus ina dúchtar an ráhan na marcanna a chur faoi bhráid a phríomhide lena geadú. Sunraí antráil lena geadú. Chun na próseas antráil le sunraí a chríochnú don rang sin, becheartcuid clicáil ar curisteach ag buna scáiláin. Becheart an sin PDF deire a ghinúnt, a frontáil agus a cheangal leis a bhfuir an B, OOS a 8, nó OOS a 9 ábhartha.
Tar ard, mas rud é nach 19 an cheadathóid chúis be gur antrálach na sonraí cearta, tá sé de rá aige nó eice na sonraí a chuir tú isteach a dhiúil tú nó a thucrú. Má dhiúiltíonn an cheadathóid na sonraí, chuir na marcan na céta don ábhar agus don leibhéil le arás a ggur abhrenú agus nua honrú de réir mar is cuí. Nuair a bheith siad nua honrathe, ba cheart na sonraí a chuir isteach a rís tríd agóras antrála sonraí lena geadú. Má athchríonn an cheadathóid na sonraí, beag áis fáil don DEU chun ID na ranga a ahanana de scoláirí agus marcanna a tráil. Nuair a bheith siad nua honrathe, ba cheart na sonraí a chuir isteach a rís tríd agóras antrála sonraí lena geadú. Má scá arú a dhéana ar a mar céta don master ar an B nó ar an OOS a 8, ba cheart go gcóracha príomhide fuaim nua honrathe fáil don DEU. De bhrí go mbeadh a próiseas anlíonathe ábhar curtha i gcríoch, agus go mbeadh na seiceálacha cuí go léir na marcan na céta don masta déanta sola dogtar ar láimh don DEU iad ar a gédal síos. Níor cheart go mbeadh aon arú a dhéana ag a géim seo den próiseas a chamháin a gúntí eiscochtúla. Nuair atá siad cóilánathe, ba cheart gon DEU na fuirmimecha A, B, OOS a 8 agus OOS a 9 a chur arás chuig a geadathóid, be na formacha sin de dhí air nó uirí chun róla cheadathóra a chur a gríoch. Má dhéana tú aráid, chuir é sin anúil gan cheadathóir láithreach, anas go bhhéiteach sé nó sí na sonraí a dhiúil tú nó a athocrú, agus mar thura ar sin chuir for arás thugadtí iad chun iad a abhrenú agus a cheartú. Dearbhú cáilíochta. Cíntigh le a thuil go mbeidh an popéireachas go léir cuinithe in áit sábháilte at. Déiteach sé go ndéanfar riont seiceálacha mar chuid de phróiseas am dearbhú cáilíochta. Déanfar teagháil le rogha randamach scolanna chun cópt an popéireachas a bhaine le rang, ábhar nó scoil go léir a iarraigh go gcóir seiceála. Deasc chabhraach agus tacaíocht. Tá deasc chabhraach na ngráid chuidúnathe ar fáil ó 10 chlog ar maidin go dtí 5 chlog am thránúna ó luúin go híine chun cuidiú leat maidir le héon cheisteanna nó éon isrithe a déiteach bheith hat maidir leis a góras am thonraí na ngráid chuidúnathe an tráil. Ní mór cuiimiú ag an amcéanna nach chuileann ar an omláin in ár nifigií mar go bhfuil míad ag leanúnt na drálínta sláinte go fóil agus a go brón mála nuair is féidir sin na dhéine de bhór shríanta sláinte agus a bháilteachta COVID-19. Gur míle maithagaí.